بسم الله الرحمن الرحيم. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلوني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. Suratul Araf, 150 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, ولما رجع موسى إلى قومه, zettót mazé Musa nizor koumor torof loiṭṭé, Allar loiyaré hotá hoitó giíl de íntun, zettót mazé nizor koumor torof fíriyaré aiccé, غضبان آسفا, bicí guccár hálotor mazé, afsúsor hálotor mazé. قال بئس ما خلفتموني من بعدي. Musaye hoódde, bicí bura óiye. Tuáñra zekkán añár loi zekkán wada accíl, wadar hélaf goijjó aññí zonor baade. Aññí zonor baade tuáñra zekkán ham goijjó, wadar hélaf goijjó, yián bicí bura goijjó. أعجلتم أمر ربكم, ki tuáñra tuáñrar Robor amororé joldibazi goijjó de? وألقى الألواح, zekkán toktí Allah subhanahu wa ta'ala Touratoré lekíyaré diíl, yiánoré emmikká eijjé, elká goijjé, híanoré dháille, eriyaré, وأخذ برأس أخيه يجره إليه. Tóile Musaye nizor báiyor matáre dóriyaré nizor mikká than maijjé. Héttor mazé báiye juab dedde, قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلوني فلا تشمت بي الأعداء. Ó añár maar fua, añár koume añáre komzur faiyé, doif faiyé, ar koribor mazé accíl añáre kotol gorónor. Hé hotálla tuñí ducmon ókkolóre añár uore no háñcaiyó, kúc no goijjó hítararé. ولا تجعلني مع القوم الظالمين. Ar zalem koumor fúañti añáre no goijjó. Zalem koumor bútottun hítarar fúañti añáre no goijjó. Hén hoóiyaré zettót mazé Musar bái Hárune juab diyé, héttor mazé Musa Allar hañsé foriyad gorér. Musa Allar hañsé foriyad goríyaré hoódde ki, قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. Ó mor Rob, ó mor Rob, tuñí añáre maf gorí do, ar añár báiyoré yó maf gorí do, ar añára duní zonoré tuáñr rahmotor mazé dahél goró. Tuñí bicí rahám goróiya ókkolóttu aró sobse bicí rahám goróiya, bicí behétor bála rahám goróiya. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. Hámaká ó manúic, ze manúic ókkolé ijlaré iláh banai loiyé, ijlaré fuza gorón, gorussóre fuza gorá, yiánoré iláh banai loiyé. Allaye hoódde, سينالهم غضب من ربهم. Ankorib ítarar hañsé ítarar Robor torfóttun gozob wake óibo. Ar وذلة في الحياة الدنيا, duniyar háyator mazé yó e manúic ín beizzotti óibo. وكذلك نجزي المفترين. E endikka zetará eftera goróiya asé, Allar resalot baade tará hodún banawoti goríyaré, banawoti din banai, banai banaiyaré, dórmore banawoti goríyaré soloiya, eftera goróiya, Allaye hítararé, Allaye ki hoór? E endikka, aññí endilla ítarar dóilla, endilla joza diyum, bodola diyum. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها، والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Ar ó manúic, ze manúic ókkole sayyiátor amol goijjé, sayyiátor amol goijjé, yáni ijelare, gorussóre ilah banai loiyé, e cirik goijjé, fitin, ثم تابوا من بعدها, fitin híyar baade touba goijjé, touba goijjé mani, e bafor dinna dórmo, ijela fuza ze eggúa banai loiyé, híntun loutiyaré firi aiccé, وآمنوا, fitin iman ainné. إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Hámaha tuáñr Rob óiye de híyar baade íba bicí maf goróiya ar bicí ador goróiya. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح. Zettót mazé Musattún guccá sáket ói giyé goi, guccá thánda ói giyé goi, héttót mazé أخذ الألواح, e toktá híanoré loiyé, ziyánor uore Allaye Tourátoré lekí diyé, وفي نسختها هدى ورحمة. Hé nuska híanor mazé hédayot adde ar rahmot. Allaye hédayot banai diyé ar rahmot banai diyé. للذين هم لربهم يرهبون. Halla, ze manúic ókkole hítarar Robore dhora, dhoraiyaré, Robor hóuf rakí, Robor dhor rakíyaré, Robor hotá mani za. Hítaralla hé toktá híanor mazé hédayot adde rahmot banai diyé. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. Abe ehón Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Allaye hoódde Musaye híbar koumottún 70 gua manúic ektiyar goijjé. لميقاتنا, añár miqatolla, añár woktolla. فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي. فلما أخذتهم الرجفة, zettót mazé hítararé Allar torfottún uggúa azab, uggúa rajfa, uggúa zalzala. Suratul Baqarar mazé Allaye saeqa boyan goijjé, tháçalor azab. Zibá zettót mazé koume ki hoiyé, وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Koume aiyóre ki hoiyé, hóde, ya Musa, añára tuáñr uore honó halotor mazé iman no aníyum, yahá tok ke añára Allaré amne samne deká foijjonto. Allaré amne samne dekíle toi iman aníyum de. Tóile héen zettót mazé hoiyé, Allar torfottún uggúa tháçalor azab aiyóre, Allaye ek jhatkar mazé hítararé de asé ki gorí félaiyé, moot di félaiyé. Hé októr mazé Allaye Ei yór mazé yó Allah subhanahu wa taala ki formar? فلما أخذتهم الرجفة, zettór mazé hítararé uggúa rajfa aiyaré, ek jhatkar mazé, uggúa zalzala, ek jhatkar mazé aiyaré taráre dóri felaiyé, moot diyé, wofát diyé. Héttor mazé Musa Allar hañsé foriyad gorér, قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي. Musaye hoódde ki, ó mor Rob, zodi tuñí saita hítararé yar agottún hálak gorí felaita, ar hás gorí moré yó hálak gorí felaita. أتهلكنا بما فعل السفهاء منا. Ki tuñí añáráre hálak gorí felaibá, añárar bútottún kessú bekuf ókkolé bekufai goijjé dé hétolla? إن هي إلا فتنتك. Yián to kessú noó, ze ekkán tará ijla fuza banail, ijlaré ilah banai loiyé, yián to kessú noó. Ekmattro yián ekkán tuáñr torfottún tuáñr ekkán fitna. تضل بها من تشاء. E fitna yián loiyaré tuñí zaré soó taré gumra goró. وتهدي من تشاء. Ar tuñí zaré soó taré hedayet goró. أنت ولينا. Tuñí óila de añárar woli. فاغفر لنا وارحمنا. Ya Allah, tuñí añáráre maf gorí do, ar tuñí añárar uore ador goró, añárar uore rahám goró. وأنت خير الغافرين. Tuñí sobse beci behétor bála maf goróiya. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة، واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة وإنا هدنا إليك. Ehón Musaye aró ki hoór, Allar hañsé foriyad goríyaré, ya Allah, tui añárálla bóliyaré e duniya yíanor mazé añárálla hásanare añárálla lekí do, bálaire añárálla duniya yíanor mazé lekí do, ar akérotor mazé yó añárálla bálaire lekí do. إنا هدنا إليك. Añára hámaha tuáñr mikká ruju óiyi, añára hámaha tuáñr mikká mutuwajju óiyi. قال عذابي أصيب به من أشاء. Ehón Allaye juab der. Allaye hoódde, añár azab omanúic ókkolor hañsé foóñsibó, zalla aññí sai. ورحمتي وسعت كل شيء. Ar añár de asé rahmote hár cisore wasaat gorí loiyé. فسأكتبها للذين يتقون. Ehón Allaye zettót mazé Musaye Allar hañsé foriyad goijjé, واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Musaye Allar hañsé foriyad zettót mazé goijjé, ya Allah, duniya yíanor mazé yó añárálla bálaire lekí do, akérotor mazé yó bálaire lekí do. Allaye hoódde, فسأكتبها, hé bálai yían aññí lekí diyum, halla lekí diyum de? Allaye juab der. Allaye hoódde, aññí hé hásana híanoré, bálai hían aññí halla lekí diyum de, للذين يتقون, zetará tokuwa ektiyar goré. Zetará tokuwa ektiyar goré, hítaralla lekí diyum e hásana híanoré. ويؤتون الزكاة, ar zakatore adai goré. والذين هم بآياتنا يؤمنون, ar ze manúic ókkolé añár ayator sáñte iman ané, e manúic híinolla aññí hásanare lekí diyum de, bálaire lekí diyum de. Toi baade ayator sáñte iman ané de ayat honnúa? Allaye aró kúliyaré boyan gorér. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. Ze manúic ókkolé etteba goré. Kiyór etteba goré? Endilla uggúa rosúl nobir etteba goré, zibá ummi, nobi ummi. Ze rosúl, Nabiyal ummi, héndilla uggúa rosulor ittiba gore. Zibáre الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Zibáre Tourat adde Injilor mazé leikká faiyé ítara. Zibáre ze rosul nobi ummi híbare hítarar Tourat adde Injilor mazé leikká faiyé. Ar rosul nobi ummi ibár sífot ki, ibár ham ki, ibáye ham ki goríbo de? يأمرهم بالمعروف. Ibáye marufor hukum gore, marufor hukum goríbo, وينهاهم عن المنكر, ar munkorottú rukíbo. Marufor hukum gore mani, maruf buli hoiyóre tuáñra hodún banai loile íba maruf noóibo. Allaye, Allar resalotor mazé, Allar kitabor mazé, Allaye ze marufor hukum goijjé, e maruf híinor hukum goríbo. وينهاهم عن المنكر. Allaye Allar kitabor mazé ziín munkor ókkolottún ruikké, e munkor iínottún rukíbo. ويحل لهم الطيبات. Ar hítaralla tayyibat ókkol, pak saf rizik ókkolore ki goríbo? Hítaralla hálal goríbo, ziín Allaye hálal gorí diyé. ويحرم عليهم الخبائث. Ar hítaralla, hítarar uore ziín khabis, háraf hána ókkol, khabis ókkol, iínore ki goríbo? Khabais ókkolore háram goríbo. ويضع عنهم إصرهم. Ar hítarar uottún tarár fúzare tulí felaibó. والأغلال التي كانت عليهم. Ar hítarar uore ze uggúa golar gónda boni accíl, fúza iínore ki gorí felaibó? I aglalore tulí felaibó. فالذين آمنوا به. Ze manúic ókkole e híbar sáñte iman aníbo, e rosul ummi nobi, íbar sáñte iman aníbo, وعزروه, íbar tazim goríbo, ونصروه, ar híbar modot goríbo, واتبعوا النور. Só báiyain ókkol, nuror etteba goríbo, nuror etteba goríbo. Nur honnúa? الذي أنزل معه, ze nur híbar fúañti nazel gorá giyé. Tóile etteba kiyór? Rosulor resalotor etteba. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. فاتبعوني mani resalotor etteba. Ze rosule aññí ze resalot loiyóre aiccí, e resalotor ze etteba goríbo, يحببكم الله. Ze فاتبعوني يحببكم الله. Ze resalotor etteba goríbo, añár etteba, rosule hoódde añár etteba ze goríbo, añár etteba mani Allar torfottún ze resalot loiyóre aiccí, e resalotor ze etteba goríbo. Hotá yián. Hé hotálla Allaye yó mazé ki hoór? واتبعوا النور. Ar nuror etteba goríbo, nur hon nur? الذي أنزل معه. Ze nur híbar fúañti nazel óiye. أولئك هم المفلحون. Hé manúic iín óiye de kamiyab. Tóile báiyain, aijja rosul añárar fúañti nái, rosul añárar fúañti nái, rosulor etaat ki bonibo? Resalot baki asé. Rosule ze resala loi aiccé, resala íba baki asé. Íba añárar góre góre asé. Ze resalotor resala híbar etteba goríbo, manúic híba ki rosulor muti. Tóile Allaye hoódde manúic híin óiye de kamiyab. Toi baade Allah subhanahu wa taala, Allare, Allah subhanahu wa taala rosulore Allaye elan gorabar. Allaye hoódde, قل, ai rosul tuñí hoói do, يا أيها الناس, duniyar zoto kisimor manúic ókkol asé, manúic beggúnore Allar torfottún Allaye rosulore elan gorabar. Rosule ki hoór? قل يا أيها الناس. Ai Rosul, tuñí hoói do, Rosule hoór, ó manúic ókkol, إني رسول الله إليكم جميعا. Mui tuáñrar mikká, tuáñra beggúnor mikká, yáni kiyamot foijjonto zeduggún manúic ókkol aibó, tuáñra beggúnor mikká mui Allar torfóttun Rosul, more Allaye Rosul banaiyóre di feçáiye dé. Allah híba honnúa, hon zator torfóttu di feçáiye dé? الذي له ملك السماوات والأرض. Ze Allah asman adde zominor malek, ze Allah, ze Allah asman ókkolor mazé zoto kessú asé, zominor mazé zoto kessú asé, ín beggúnor malek. Hé Allah, híbar torfóttun more Rosul banaiyóre di feçái giyé dé. لا إله إلا هو. Allah híba baade ar uggúa ilah nái. Ó báiyain, fúni rakó, Allaye hoódde, tuáñralla Allah híba baade ar uggúa ilah nái. Allah híba baade ar uggúa ilah nái mani, tuáñre kanun doiya, tuáñre zominor mazé tuñí keéngorí solile hedayot faiba, cánti faiba, amon tákiba. E amonor hedayotor kitab, amonor kitab, cántir kitab, Allah híba baade doiya ar uggúa ilah nái. هو يحيي ويميت. Allah híbaye zinda goré dé. Zibáye kitab híba di feçáiye, Allah híbaye zinda goré dé, Allah híbaye mare dé. Hé hotalla, فآمنوا بالله. Hé hotalla tuáñra ki goró? Allar sáñte mumin ó, ورسوله النبي الأمي. Ar híbar Rosul zibá nobiye ummi asé, híbar ki goró? Híbar sáñte iman ano. الذي يؤمن بالله. Ze Rosul nobi ummi Allar sáñte mumin, وكلماته, ar Allar kalimator sáñte, Allar kalimator sáñte mumin, واتبعوه, híbar etteba goró, híbar etteba goró, لعلكم تهتدون, táke tuáñra hedayot faiba. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Allaye hoódde Musar koumottún uggúa umma accíl. Musar koumor bútore, Musar koumor bútottún uggúa umma accíl, uggúa jamaat endilla accíl de, ziíne ki goittó? Rasta daháito, hókkor rasta daháito. E Allar resalot loi hókkor hedayot goittó. Ar hítara ki goittó? Adol goittó, insáf goittó. Allar torfottún ze siñçí aiccé, ze resala aiccé, resala ibá loi tará ki goittó? Adol goittó, insáf goittó. Ó báiyain, iín hodún Allar ayat ókkol. Aijja e Boni Israil, ze Boni Israilore Allaye bar bar zuge zuge rosul di feçái, rosulor átor mazé resala loi, e resala loiyaré rosul di feçáiye. Ó báiyain, e resala ibá aijja 1600 bosór, 1700 bosór age Allah subhanahu wa ta'ala añárar hañsé ze rosul di feçáiye, e rosul ibá nái de, lekin rosul híbar resala añárar góre góre asé. Ó báiyain, resala ibá añárar sámne asé. E resala ibáye añárar uore hóijjot kaim gorí félaiyé. Ó báiyain, resala ibáye añárar uore hóijjot kaim gorí félaiyé. Zodi añára zendilla Boni Israilore, Boni Israile bar bar tará Allar loi kufuri goijjé, Allaye taráre azab diyé. Asmani azab, zomini azab, fanir azab, hár tará azab ókkol di taráre dase hálak goijjé. Ó báiyain, ehóno aijja e resala ibá añára zodi ibá noloidde óile, Allar resalot, Allar resalot ibáttun zodi añára hedayot loiyaré nizor kolob ókkolore fak nogoridde óile, ibá loiyaré añára zodi, añára ibár boyan nogoridde óile, Allar resalot Íbar buzábuzi nogorídde óile, ó báiyain, Allaye zendilla taráre hálak goijjé, añáráre yó hálak goríbo. Tóile duniyair mazé zibá hálak gorér, Allaye ki hoiyé? ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Aññí zorur bizorur hítarare adana azab diyum, dhoóñr azabor age. Kiyólla? Taake tará Allar mikká rujú óibolla, Allar mikká mani Allar resalotor mikká, Allar hedayotor mikká, e hedayotor kitab ibár mikká rujú óibolla. Tóile báiyain ókkol, héndilla hálot yían añárar uore solér, aijja añárar hálot hondilla solér, ó báiyain, onorá dekór, añárar uore azab, zaga zaga añárar uore azab. Añára iínor wajá ki? Añára etágiti, añára ki gorí félai? Allar ayator etteba gorí báiyain ókkol. Allar ayat iínore Allaye añárare buzí loi, Allar hotá iínore buzí loi, añárar kolbore fak goríbolla Allaye añárare toufik douk. Ar Allar hotá iínore buzíyare nizor kolbore fak gorí koumor hañsé balak goríbolla, foóñsaibolla Allaye añárare toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.